Lamsogo joto naitongnai takuktui bukuk songno tiari haduk kok tumao tini norok ni bagui tinarok kabangma nangkukmani kok tumarok tongo norok video no paithak jora choyakari naitongdi paidi ingke chung puilao salainai Amit debbarma mungui khoroksa Bubagra tei tipra mothani buma bodol logno puk hamya perma bai tipra mothani buma bodol song nakar sandi hwnui Amit debbarmani nogo thanglaimani nukjakha phia buma bodol song boni nogni bhai pemeni yagulo bo koksil sakha tipra mothani samung sitra tangnai rok bini nogni rangchak richak tei bini bwsani birthday ni bagui khatijak tongmani rangrok jottono tlang thangbaika hwnui sakha abono tui phaidi jeng 9/11 borom gnang MDC Robindra Debbarma tamo sakha Amit debbarma emon khai hamiakai saka Bubagra na to saka no homalari ma bo sasagiya banabo bo ketiya se ribla bo tikeji sawo mane uni je bo ko saka aboni log logite bo hamiakok saka je o musanai rok buri rok norok Bubagra horsa horsa thugini samaro Phaji haina haite kaisa koktumani bwkhak thanglai phiono jung jotono saimano Udaipurni Matarbari bo haste haphangni wngui salbrumno bun masa masa haste hamkraini bagi boli rwjakmani phia miyani saloke chung nugui mankha bun masano boli rwnani thangthani bun masano 15 bar tanai phano bini gotna choliya abo hai patimung hasteo hungsasuk jungjal rokni kok kwchar mungde wngkhana norok tamo wansuk tolao comment khaisadi phaji haina haite kaisa koktumani bwkhak thanglai phiono miya Agartala to Guwahati thangmani train no abul basar khoroksa 1.5 kg rangchak logeo ke manjakha a 1.5 kg rangchak ni rangni mari mojumo 91 lakh hai ongui mano nei koktumani bising saimankha phaidi haina haite kaisa koktumani bwkhak thanglai phiono miya Agartala ni Choripara Satindralal area o burui police constable Motia Begum mungui khoroksa bini bwsai sahor miya sikok manjakha koktumani bising saimankha bo kudukma jora romoino bini sikok bodol lokbai amai keno hogoi tongmani satai kelayo police nukhungni borok rokse abahai public tongko songtongnai lukurok bahai ke tongui manai phaji haina haite kaisa koktumani bwkhak thanglai borom gnangjuk patalkaina jomatiano Tripura Rehabilitation Plantation Corporation Limited ni khoroksa chairperson hisabai achok phangrojakha phaji haina haite kaisa koktumani bwkhak thanglai phiono sal kisisa saka Udaipurni gorjiam chayo ek logeo no 5 khan dukan khanmani nukjakha apati mungno tui dukan ronai khoroksa bosakha arao boni 10 থেকে 12 lakh ni mal tongo nei abono tui bo Central Union Minister borom gnangjuk Pratima Bumigno hai naifena bagui koikha te kaisa koktumani bwkhak thanglaiwano Bubagra bo bini Facebook post ni bisingtui lukurok no kok kcharkha lukurok bono poito khlaimano bo compromise khaiya te hasteo vote paimani yagolo phano bo aram khlagi achogui tongya tiprasaroni bagui Choba teibo kolok te kwrak wngnai hnui bo sakha pajainai te kaisa koktumani bwkhak thanglainai haste Bidhan Sabha ni sitting arrangement no tui borom gnang MLA Amit debbarma chajakliya abono tui botamo saka paidi khynai nelainai যেভাবে অ্যাসেম্বলি হাউস তাঙ্গাকা সিটিং অ্যারেঞ্জমেন্ট তাঙ্গাকা বিজ্ঞানসম্মত সিটিং অ্যারেঞ্জমেন্ট আঙ্গাজে যে একটা দল নি বড় একটা ব্লক এনক্রোচ খাইমায়া আইকক সাকা যে টিপ্রামথানি বাগে একটা ব্লক তংনাই টিপ্রামথানো আর মা আসুনি সিপিএম ni একটা ব্লক তংনাই সিপিএম না আসুক নাই তানি প্রশ্ন কা যদি 5টা বিরোধী দলকে তামু খাম 4টা বিরোধী দল নি খরনি এমএলএ আর 5 নম্বর বিরোধী দল নি যদি 12 জন খান আ ক্ষেত্রে কা কয়টা ব্লক ভাইকা আসুক খামু নাই কোনো কোনো সায়েন্টিফিক সিস্টেম নিয়া তবে হাউজা আলোচনা লাইনে এমন বিষয় I will still have an opportunity to speak in the house. Let all these 60 members be present. Borobus Kangono Samalojana Kanya. This is not the system. Anything anyone does, we have to accept. Abam being my Arani Bukaisa Jukti Tongan Jukti Puruka Tamson 3 plus 3 plus 3 plus 4 Asuknai. Naigara Namu Salaiman Togani Juktian Punuka, Punuman Pore, block encroachment Sadakadal Convention. Let us see Tamuman. But I am not personally happy. The Nasuknai, Hausa Koki Salaini, block encroach Kaimia Kok Sadak. Kaimaya Kaimaya
13 জন বড় 15 জন বড় মাননীয় সদস্য বাহিকা আসুন আবনি